Nelitum ahokpet ke, nelitum ingleng keplang ke, bang ke kopi pen ne pusita nelitum ahokpet ke chingki longthek, iphu atum nangthan abang ke, nelitum abang ke, ako ahut pen ke, nelitum ke songsar pusi, kiba, songsar aso. Songsar aso nelitum ke, ahokpet ke, thengpi thengphang alongsi, ha songsar pen nelitum aphan nangbikok. Nangbikok amat, la Hemphu aso atum havar ke-endam atovar alongsi nelitum aphan songsar aso, songsar atum nangbikok. Amatsi har kepang pen har kenong, hap sok isi antas la Kathar asor kehelak ata laso aso nat lokoklo. Latum kedam te kaita kong-er, kong-er, konglo. Amatsi hu, ineba sok chusi elo, chopam elo, lukhi lome itum ta arbung ponlo na. Amatsi laso Kathar atum pulo. Ba laso aso itum kepan pen chenglok, dak dover kaita kong-er, kong-er pusi, hang kongver ong. Apotsi itum lukhi chiri bahu, laso aso itum pondet nang, Kathar atum nangpondet. Kathar atum si nangpatrelo, nangpadinglo. Amatsi halaso Kathar atum ta aso bedet, aso bedet. Lapusi aso apok chitinsi, latum pangreng ponlo. Pangreng pon ladak elo dinglo, ajor adat vanglo. Ai, ante abang ta hala. Piso somi ke ena pon nangliroklo. Amatsi dak pen damjuilo. Ha emipi ahem si damlo. Opi. Elo, ne langjun langpi lang-ik-ong. O su asupo. Kopusi nang lang langjun thekpo ma, ne ke emipi. Jo netum ke Langpong Kerop pen lok si lang. So so pulo. Opi Langpong Kerop sitame. Apotsi nang le jun thek ser te ne ta jun thekpo pi pulo. Ansi so Langpong Kerop pen langjunlo so so. Jun pen. Anke laso so pulo. Ba pi nang kalapa na kiduk. Nang ke keplang ahem pipi ahem lok si nang ke sok tok sok dam nang do-onglo pi. Apotsi ne ta nangphan nangrappo pi. Komat ahem ma. Ne sakor sali dodunpo. Kelong kivi cha nong vi tame ne dodunpo pi. Ne ta nangphan nangpangrengpo. Apot nang arju pidam thi, nang arju pidam tha pi pulo he. Lasi to asupo ne nang ri pidampo. Ha, Timung Misngoi da ahem ke. Chelong cha nong dopik. Amatsi o asupo ne nang ri pidampo pulo. Hala Bisukoi da ahem si. So, ahem pi hadak si damlo. Te putum ne hem nang dodun oso. Ne ta na, ne pi ta do-onglo pu nephan nang pu ne ta nangpangrengpo pi. Komat ne chelong kivi cha nong kivi yok si nang bipo pute ne dodunpo pi pulo. Api abang Bisukoi da ahem chelong o cha nong o. Hadak si api pidamlo. Apo Bisukoi da, jo ne hem nang dodun oso ke. Jo nang, ne pi, ne pi ta do-onglo, ne ta. Asap o ke nangphan ta ne ta nangrappo pi. Ne chelong vi cha nong vi, ne chelong cha nong vi dopo. Pusi ne hem oso nang pu. To, tangte nang dodun thek pulote nangpadodun na. Komat nangpadodun na, komat laso oso, anke halaso sarpi ta lo bos. Asupo. Ha, Bisukoi da ahem si ne. Chelong vi cha nong vi ta nang hang ponlo, nang dodun thek nang dodunlo pusi kipu. Pu te ne dodunpo. Hadak dodun koklo ke. Chelong vi dolo cha nong vi dolo. Ke laso oso ke. Chelong cha nong pon toilo. Isi atiplong along laso cha nong. Konat nang ne kedam. Lusi nisi chopan dam ta, lagi nangne kom nangne. So atiplong along sedang ko. Uprong, uprong ko. Ma ansi bang, kopi apotsi laso atiplong along so cha nong ati uprong ko. Ne lang nam lang pulo. Isi anam aso pinak apot didi, serang hoi thekdap lo. Anke laso serang hoi pondetlo. Laso Bisukoi da asupi besi chelang thu lok. Amatsi laso serang hoi ponlo. Ai, sarpi kopulo ma. Itum ke hem ta avelang, iri ta avelang. Ne serang hoi longloklo. Komatlo kirim po kedi po. Apusi abang pulo, itum ke hem ta avelang, iri ta avelang po. Tang nang ong, nang lu atum le, laso bo, laso akan ke, pabilo nang pulo, ahupo atum si so. Aserang hoi, rimpilo. Rimpidet la pi, ai koson ma itum ta. Yo, isu ta dolo, isu ta dolo, itum ta. Ong along ke dulu thekthelo. Mendu menda te pindam na. Pulo. Se latum, ahupo hem nam, ahukum chehang se. Ong atum ni tu. Neli ta nangli hem, nangdodunlo, nangthakdunlo po. Neli ta ladak pen aso, mendu menda ne ta chopindampo pulo, ahupo atum ta kroihoplo. Amatsi ahupo atum kroihoplo. Latum hadak hem chokim damlo, mendu pada chokim damlo. Mendu mana chokim damlo. Amatsi hala Bisokoida abang pulo. Meso kebi abang ke. Komat nangkeponji labang ke. Ne kejeng toi jeng ni alu ne kemo pensi leke. Meso aphan kepiji. Lapen ne serang hoda kepidundetpo. Komat hala Kareng abang Ronghang atum. La asopi akebi aphan halasi damsa vanglo. Damsa vanglo, serang hoita lodunlo. Hala asopi akebi aphan si lodunlo. Amat ke la Songleng abang ke hadak dodun bomlo. Ani pisi irkang loklo de. Ani pi ahem dodun koklo. Kaike mata lake tung kedang along sekai ke Songleng ke dangdun hamlo lo lucu. Ani pi abang ani kedang namji angko ta ke kerak pali ai hidelo. Terus kopi mapi nang neso sang ne kaike ta nang. Me along, longthu along nang dangdun kap ke, nang ke Ingleng dangpo lo, ani pisi Ingleng dangpo pu idun lo. Amatsi hadak Hemprek damdet pen, Ronghang asor ke dam vang-etlo, asa vang-etlo, serang hoita lodunlo. Mai, koson ma, serang hoi ta, apni tu phan lodun. Serang nangdun nang ke, laso Angleng ke. Ahokpet abang ke, ron damlo. Ingleng arong, ron damlo. Ephu arni ke isivet lo tema, wapi sitame non abang ke kedo cheprekjam amatsi chechinine-et. Laso apotsi non osomar ove kimi atum ke kosonsi itum kachechinipo ma, halabangso akemang pensi nelitum bangso asai kedeng pon nangkok. Kadokave Ingleng do-an si kachingrum lo ma, mate kolaso Ingleng abang si nelitum chingrum labangso? Kali, nelitum non amat ke hede, nelitum la neliphu bihin bangso aru anchot la. Nelitum kadokave, pana generation la, non ache, pudam pulote nelitum ove kethom. Lapusonsi mano neliphu bihin pen pulote ove kethom la. Lasi bangso ove kethom Ingleng atum anchot la mane, bad baki Ingleng ke dolo tema, Ingti ke dolo nelitum khei isivet lo, baki sitame non abang la nelitum phu isivet neliphu bihin asomar bangso asu lo la, latum anchot la. Piang tung lapu henlo. La nelitum labangso anokhum nelitum tangdetlo pulote ning ingdeng kethom chotdetlo pulote nelitum la-an sose mane khei mane Ingleng te Ingleng lo bangso kapangdang ponji aphansi nelitum bor-i ponji pusi matha. Pini nelitum ladak kachetong nangji philo le. Dak nelitum bangso dak Volongkom Aji mate Kongju Kathoi. Mensing Lekthe arong Kongju Kathoi bangso along nelitum kachetong ke nelitum West pen ta do, East pen ta do, West ahin abang ke lapulo, nelitum Chelair Biarong Amri, lapen adunthu Borgaon, Bramla, Sipuri hadak ke, lapen adunthu Lumbajong, lapu Diphu pen, Langmili pen do, lapen ITI pen do, lapen Dhansiri nat pen ta do. Lasonsi nelitum, kodak an ma la nelitum, neliphu atum, aphrang neliphu asomar atum kodak daksi kedo ma hala an abang ke nelitum non kachechini tang an ke chetongsi onglo. Lapen non next la Ingleng kedo-an atum aphan neli ahin pen pachiniji a-message lapu henlo. Nanglitum ta jongsi la neliphu bihin mate nelitum aphu bihin aphan nanglitum ta jongsi chini nelitum ta halaso asomar le mate asomar le pulote nanglitum bangso amei along mate laso a-committee along na nanghumri asonte meparji pusi neli ahin pen than pachini pon.